Long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA chair refill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. KSA long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Long live! NESO long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! NESO long live! Long live, long live! Repeal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. AFSPA repeal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! NESO long live! Long live, long live! KSA long live! Long live! Inner Line Permit Tripura bai North East no implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Inner Line Permit Tripura bai North East no implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. KSA long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live, long live! CAA repeal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. CAA repeal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Long live, long live! Inner Line Permit Tripura bai North East no implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Inner Line Permit Tripura ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tripura North East Inner Line Permit implement ma khainai. AFSPA repeal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. CAA repeal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. KSA long live. Long live, long live. Chini manthai ma rinai. Ma rinai, ma rinai. CAA repeal ma khainai. Ma khainai, ma khainai. CAA repeal ma. Tini chwng oro TSF tai North East Students Organization, NESO, joto state capital o no, je North East state tongma capital o no tini 3 ghonta ni bagwi different time zone o sit-in demonstration choli tongo, chini kwbangma demands tongo. Chwng saimano chini Tripura o chini borok rok chwng jeta illegally document rwinai chwngno minority swnam khibika. Government of India, Government of Tripura, chwng majority borokno minority swnam khibika, bai khe swnamkha borok illegally babe document rw. Document rwino ta borok majority wng tongo. Tai illegal influx je wng tongmani, chwng koinai bani government no, bongni statement simi chwng naiya. Borokno action lana bai koinai. Je illegal influx choli tongmani, a illegal influx no check khlainai, delete ma khainai, detect ma khainai, deport ma khlainai borokno. Tai chini indigenous borok rok Tiprasa rokni bagwi kaisa songbidhan ni bisingo, constitution ni bisingo, India ni songbidhan ni bisingo no kaisa special babe Tiprasa rokni bagwi, indigenous borok rokni bagwi constitutional solution, permanent solution khlai rwnani bagwi chini tini ang taibo tongo chini Inner Line Permit, North East bai Tripura o Inner Line Permit no introduce khlainani wngthung Government of India, taibo CAA, jeta belai khe dangerous bill, a bill borok pass khaijak, abono repeal, totally repeal ma khlainai, tai AFSPA, Armed Special Power Act 1958 ni, abono bo totally North East ni pura rosainani bagwi chini tini achukmung. Taibo chini technical college, medical college, universities, amtwi hai kheno kwbangma department, Khumulwng hai TTAADC headquarters, tai joto TTAADC area rogo khuluknani, amo bo chini tini demand tongo. Tai North East to, North East ni jeta education, tabuk Indian education policy o North East ni bagwi kaisa separate educational policy. Aro chini culture, identity, chini history, North East ni history, Tripura ni history, school o phwrwngjak nang thung. Abono chini andolon tinini. A demand no tino chwng tini oro tini achuk laijak. Chwng 3 hours ni bagwi sit-in demonstration ni bagwi tongo. Chwng jotono saimano, chini CAB, tabuk CAA wng thangkha. O CAA no chini Tripura hasteo implement khai manglak hinwi chini khorang kotor TSF ni tisamung. Tei bo tongo chini oro demand je Sixth Schedule area o Khumulwng TTAADC headquarter o tribal ni bagwi medical college tei university establish ma khlainai. Tei abo hai kheno chini Tripura o Inner Line Permit implement ma khlainai, introduce ma khlainai. Abo haino chini North East o je AFSPA implement wng tongmani abono withdraw ma khlainai. Abo hai kheno chini Tiprasa, Tripura hani Tiprasa rokno constitution solution ni bagwi chwng permanent solution sano Bharat hakotorno abo bo haino chwngno introduce khlai ma rwnai. Oborokno chini sanmung. Kaisa sanmung no ano ito. Chwng tini pas dopha twi sanmung. O, bwswk jora achuknai no? Chwng 3 hours ni bagwi oro achuklaio. Sal bwswkni bagwi achuknai no? Salsani bagwi. Tini salsa no achuknai?